penafi. Sora ingu pia nga sora lafi ai luka mar pale so. Seli cara. Eu mai ele kai ka po. Eu falo aí, me foi vai. Johnny, vai com passar no mu. Johnny. Olha o co. Sao le nei ya so. Ai ko me ke ole lo ko si ya. Ai pa ka Mẹ sót quay rồi, lại sót ra thấy nhé. Halo, Mam. Oi. Olha nga. Paseka, kikino mai. O me nga kulia ko e kya rifai. Fa ayo nga kulia ko e kya lok mo siru mga. Anga we la ko e nga mai. Se o mai mau se mga fa nga wai oi se. Ai mas o fe au. Ulea ya. Bo lo lo lang, bo poko. Bo lo lo. Fa nga le poko. Alo poko nga kya lo e nga mai ya le se o mga mo mai ya. Eso fe au. Alo fa ko e sa lo fa ba le nga nga. Dad. Oi wan. Wow, mo makafao nga rin ako. Oi nga la wa so ka umar ko ka fa nga sa fa. Iya. E ba ai ke o nga la sa ke le alu me la ka vo la fa. Ya o ai la wa mi. Pe yo ska mi ke le o inga soli. Uya. Mo makua boy. Ya wa umba ka la fa ya nga o se ke le fa lo mo soli. Soli. Ele me la fa ko ya. Oi amo so mai. Sa ri mi la sa. Ala o me le fai. Ave yo ka ka lu mo hu. Fa sala lu. To so mai. Oh
Erika ya o Erifa